Bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amanbısızlar ma, aǵayinler, qalsızlar ma? Búgin Bigliago sezon 3, Qaraqalpaqstan úlken ligası, yaǵnıy 2024-jıl basınan, yaǵnıy 5-yanvardan baslap jaqsı jańalar, turnir menen kirip kelip atırmız. Kóremiz, Qaraqalpaqstanda qaysı adamlarımız jetekshi orınlardı iyeley aladı eken. Bárshe-bárshesine áwmet tilep qalamız. Al bizler de lobbiǵa kiremiz. Tak. Komandalarımız astı jaylasıwda. RJ, молодец. 13-37, молодец. A gruppa oyınshıları, yaǵnıy. Búgin, yaǵnıy, tórt karta bolıp ótedi. Yaǵnıy, degen menen sizler ol tórt karta kóresizler. Kórip atqanlar házir dem alıp alsańızlar boladı. Jetin zatlarıńızdı bárin, eń главный, hámme zatlarıńızdı alıp keliń. Problemalardı bolsa taslap beriń, jigitler. В общем, shou oyınlardı kóremiz búgin. Jaqsı atmosfera. В общем, dem alamız ǵoy. Epa! Bunday turnirler kóbeye bersin ba? Jigitler, jazıp óteyik qáne. Qollap atqan aǵalarımız kóp. Barlıǵı solardıń arqasında ǵoy. Birinshi úlken turnirimizde Kings Power chempion boldı Qaraqalpaqstan úlken ligasında. Ekinshisinde bolsa Titan Gaming. Al úshinshisi bizge sır. Jaqın 3 kúnniń ishinde bilip alamız, sebebi 3 kúnge qoyıldı. 24 komanda chempionlıq ushın gúresedi. Ekstra, чё там? Чё там, братан? Kommentariya kesh oqıyman, e? Задержка bar. Jigitler. Donat arqalı qollap otırsańızlar da boladı. Hár túrli. Qollayman deseńizler, biz de kútip ala beremiz. Bizde? Turan Boys qayda, Turan Boys? Tak. MJ. Jaqsı. Taǵı da. Aha. 10, taǵı da. Aha, taǵı da. Yaq, bizde reglamentler shu. Taǵı da qarap ótiwim kerek. Что там? Cezar. Reglament buzıp atırsıń ba? Авено, чё там? Кен, удачи! Кен! Кен, bul Qońırat Esport. Cezar? Alo. Aw. Cezar, kózge túseseń ǵoy. Ha? Ne isteyseń sen? Bolmaydı da ol. Aw. Sen birew ǵana uqsat ǵoy tek. E, sonday ma? Tezirek ózgertip jibershi sen, вообще. Ózing qıl. Cezar ǵoy. Oyla. Ózing ózgert, sen onda translyaciya jibere alasań ba? Joq. Túse ma? Sen óziń taslap jiberseń, ózińe. Men taslay almaysań ba? Tezirek ózgertip ber, tezirek. Men taǵı da basqa. Házir qoyıp tur. Tezirek ózgertip ber. Reklama bir zat qılaman. He? E, kim? Ana, shopay raxmet dedi. Mınaw negizi, jigitler, chatta bılay aytıp otqanım sebebi de, strimde aytıp otqan shıǵarman, mınaw waqıtta shaması qaldı. Cezar negizi YouTube Cezar, KN Cezarǵa ózgertiw kerek edi. Baslamay tur. Ózgertip atır. Boldı. Jigitler, в общем, kick qıladı. Iron Man уже kick alıp tasladım. Sebebi uroven tómen. Bári top boldı. Как, jigitler, красавчик bári. Over. Over. Teshkalar ǵoy, bári, jigitler. Чё там? Al artıqsha, jigitler, joq. 18 komanda. Máselen, mınanday boladı, jigitler. Barlıǵı ana kútiw degen videoda kórgen shıǵarsızlar, anday strim baslanǵan waqıttaǵı videoda. В общем, házir joq, в общем, чёткий kórinislerdi alıp beredi balalardıń barlıǵı. KM top bir, Gana. E, чё там, tek KMniń qollawshıları bar ma, jigitler? Bilmiym. Barlıǵı meniń oyım, jigitler, birlik kórsetken maqul, qaysı top bolsa hám, báribir ózimizdiki, báribir jaqın alamız. Hesh qaysısın shetlep kete almaymız. Kettik, kettik, kettik. Hár qanday emes, jigitler, mınaw turnir ǵoy. Kórip otqan joqsızlar ma? Turnir! Короче, FBRda ǵana bir игрok minus, sebebi 40tan tómen uroven basqa igrok kirip ketken. В общем, kayf, turnir kóremiz, jigitler. A tak, ózim jaylastım. Biziń energetik kesh keldi ǵoy. Sol ǵoy. Если что, Prag или turnir, erteń kórgińler kelse, maǵan energetik zakaz etip qoyıńlar dep qoyatın. Házil ǵoy. Biraq házil hám ómirde almap jigitler. Так, чёткий ma? Grafika сочный ma, jigitler? Sizler ushın barlıǵı, bizlerdiń qaraqalpaq kibersport ushın biz barımızdı beremiz. Bizge jaqsı ótse boldı. Beka, Konor, Boss, Frozen, в общем, igroklarımız qay jerde, qalay jaylasqan? Bılay kóremiz ǵoy. Epa! Ha, hámmeńizge áwmetler, KP menen Fireǵa основной. Mura! Удачи! Удачи, jigitler. Fire, KP, qollawshıları bar. Красавчики. Beri красавчик kórgizgen bolar. Так. E, в общем. Просто так komandalar, jigitler, ayırǵan emes. Просто так ishinde qıyamet kúshli komanda ma, sen Murat Esport házirgi sostavı, вот, в общем. Sonday hám qorqaman, в общем. Usı waqıtqa deyin top 3 alıp kórmedi. Rası. Eń qızıǵı, nege KN aytatın? Ceza maǵan wáde berdi. Top 1 alıp beremen dep. Давайте, turnirde sol erteń salsa jiber. Kóremiz, qaysı komandalar? RKnıń qasında bar ZV menen 1337 bir-birine qarsılas bolajaq. Maestro, taǵı da. Maestro, mında házir ǵana fight. Úrkitiwshi oqlar atsa da, baslap berdi, óz júrsin. ZV. Zver, yaǵnıy 1337. Qarataw. Attı óltiredi bizlerdiń bala. Taǵı da. Maestro. Taǵı da. Bul Beka. Jaqsı, óz ornın tawıp kete aldı. Al taǵı da mına jerde RK Wolves penen Fire Ladies. Fire Ladies emes, Fire Family ma? Fire Ladies degen aytqanda kóremiz. Mına jerde Mutyanov Foxy. Al burın mına jerde RK Wolves jolın tosıp aldı. Hesh komandada minus joq házirde. Isko, Ziko, Aynazar, Xojeli, Fire Bombs. Mına jaqta Fire Familyden Bomjdan aylanıp ótiwine qara. Salamat. Ken, удачи, Salamat Oralbaev. Чё там? Eba. Ya, joq, jigitler, qollawshılar, KN ba, только KN. Hámme top, top kútip atırıptı. KN-nan bári top kútip atır. Даже men de top kútip atırman, konkretno. Basqaratuǵın heshteńe joq. Hámme óz pikirin jazsa boladı, jigitler, hámmesi erkin. Bul chestno, jigitler, anıq. Если qáte bolsa bir jerde, tuwrıdan-tuwrı Ridbanı ayıp qoysańız boladı. Bárine Ridba juwapker. Mına jerde Beka. Mına jaqta bolsa Fire Bombash ótip kete aldı Erkiniń aldınan. Erki ustap alsa bolatın edi. Nino, Foxy, Mutyan, Bombash. Mına jaqta Beka. Sizler сочный tórt oyın kórip alsaq. Keks Power, Zefa. Taǵı da mına jaqta 337, Beka, Frozen, Boss, Konor, Primorsk iyelep aldı. Al taǵı da Zver komandası. Sol jónekey. Bir qırılıs alayın dedi 1337 menen. Mına tınıshlıq, пока lutlawda, mına jaqta Gadkanı óziniń tuwılıp ósken jeri dese de boladı, Kings Powerda. Kóbinese Gadkada kóremiz. Makaka, Qaraqalpaq, Raven, taǵı da. Taǵı da. Ájel bar, обязательно Ájel. Onıń sárdarı Qazabas, Qazekeń, Aza, Reno. Qarekeń B1. В общем, Qarekeń degen komanda bul. Al mına jaqta MJ, Magic Team ba? Al taǵı da Z degen komanda, Z. Z, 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 Rojekti. Al mına jerde MKS. Mektepti iyelep aldı. Spot saylaymız ba dep edik. Erteń saylaymız, anıǵı menen hámme qay jerge túsetin sizler kórip túseńizler boladı. Mına jerde Herons, mına jerde Everest, Winsmoke, Ceza, Content Maker. Al taǵı da mına jerde FBR, Muxa, FBR mashina, mına jerde Paxa. Bir игрок, в общем, basqa игрок kirip ketken. Taǵı da uroven tómen. Sol ushın shıǵarıp tasladıq birinshi matchta. FBRdan Kreyt, Shaxa, Azgo, mına jaqta Shoxa, Kratos, Predator. Eń isenip atırǵan komandalardıń biri Predatordıń. Bul jaqta taǵı da Predators Black komandası, Marlo, Alxam, Norik, mına jaqta bolsa Ker, Nightmare, Azalkash, Ker, Tiyam Qarekeń. Predators Black penen qarsılas bolıwı múmkin. Mına jaqta Predators RJ menen qarsılas bolıwı múmkin. Taǵı da qarsılas bolıwı Z, mına jaqta Kings Power. Biyik birinshi sezonda chempion komanda. Kings Power. Taǵı da kartalarımız kishireyip barıwda. Komanda tanıstırdıq. A, kim qap qoydı, jigitler? Turan Boys, Devil, Doni, Ajax, Nurlan. Yaǵnıy Doni basshılıǵındaǵı Turan Boys komandası. Taǵı da Pre, Shoxa, Kratos, RJ komandası menen qarsılas boladı. Royal Gaming menen Predators Black komandası. Mers, Mers, Mers Esports, MKS, MKS yaǵnıy qısqartpası. Firelight Esport. Eki komandası bar. Garela saw bolsın deymiz, al taǵı da bizler. Ayta, от души, eba, donatlar, saw bolıńlar. Bolıp qaldı pa? Mına jaqta RG menen FBR. RG negizi jańaǵı jerde Royal Gaming. Qaysı komanda? Basqa komanda menen qarsılas bolıwı kútilip atır edi ǵoy. Sonda da ótip barıwda, zonadan. Qalay jaq bolıp turıp edi, degen menen mına jerde taǵı da FBR menen qarsılas bolajaq. RG, Shaka, Nukos, Azgo, Kret. Mına jaqta mashina, пока. Shaka. Nukos. Azgo. Hámmesi, jigitler, hesh qaysısında fayt kórmedik ele. Bir dana da minus joq. ZM MKS, yaqshı, jaqın, mına jaqta MKSten taǵı da komanda. Predatorstan ekew, MKSten ekew, taǵı da Fire Ladiesten eki komanda. PRTM bar eken, mına jaqta Turan Boys. Predatorstıń qarsılası bolıwı múmkin. Predators Black, e? Fireblood Rangers. Bunda qareken jigitler, barlıǵı da qareken jigitler. Mashina. Kem qareken de. Kem qareken, молодец. Taǵı da. Jaqsı. Ubisoft, Wizme, Azalkash и Jaqsı. Ey, ne bolıp ketti? E, mınaw turdı ǵoy. Ey, qalay dedim ǵoy ózime. Kirip bara beredi ol. Taǵı da TM Qarekeńnen taǵı da oyınshılar jetip bardı. Baxa. Eń aqırǵı oyınshı bir kill. Ey, TM Qarekeń. Házirde bir komandanı azayttı Fireblood Rangers. Degenmen Fireblood Rangersta oyınshılar sanı az. Átteń, top 18, degenmen bir kill. Ну, ничего, jigitler, jám ol. 12 karta. Ele aldında segiz kartası bar da, общий oyınshılar. Sizler Qaramaqpız ba? Mikro zvuk joq. Mikrofon, jigitler, krasavchik, jigitler, jaqsı boldı. Erterek aytqanıńız, biraq awzım tınbay sóylep atırman ǵoy. Umıtıp ketippen ǵoy ana jerge reakciyasın. Ózim berilip qarap otırıp keteppen ǵoy. Qısqası, ele 10 komanda. Qızıqtıń bári aldında. Mına jaqta qaraqalpaq. Ózińiz, jigitler, layk basıp, qollap, kommentariya jazıp degendey otıra berseńiz de boladı. Men kommentariya keshirek oqıyman. Bravo. Jaqsı. Firelight iyesi Max Mutyanov, 13:37, Doni, MKS, Aziza, MKS, в общем, mına jaqta Qarekeń ba? Qarekeń. Mutyanov. Max. Jaqsı. Taǵı da bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız. 10-shısı qayda? 10, 10, 10 qayda? 10-shı komanda. Ne boldı? Qarań, jigitler, áreń kirip keldi. Usı mına jaqta bári chisto. Ha, Predator. Mına jaqta Shatan degen ketti. Top nátiyje. Doni. 13:37, MKS. Fire. Fire Family ǵoy. Kings Power. Jaqsı, jasap atırıptı. Házir de. Taǵı da erterek eskertip qoyayın. Kings Power. Máselen, eń aqırǵı, yaǵnıy úshinshi kún jaqsı oynaytın shıǵar. Solay kórsetedi postoyanno ózin. Súwretlerde eń aqırǵı matchlarda kambek. И mına Kings Powerden kórip úyrenip qaldıq. Taǵı da Doni. Aziza. Ne boladı eken? Oy, nok. Doni. Asıǵıslıq penen baratın shıǵar bunday jerge. Mına jerde Kazanbas, в общем, Qarekeń oyınshısı mınaw. Ay. Ketti. Bir oyınshısınan ayırıldı Qarekeń B1 degen komanda. Al buǵan Kings Power bastırıp keldi. Joqarıda oynawdı jaqsı kórgen sıyaqlı. Kings Power. Erterek zonaǵa kirip qoyayın dep, iya. Al qaraqalpaq, Nok, Ájel, Raven, Makaka, al taǵı da RZ, yaǵnıy Royal Gaming tóbesinde. Qarań, Aza. Azeke, Royal Gaming, taǵı da MKS. Al mına jaqta 13:37, MKS, Turan Boystan Doni, молодец. В общем, mına jaqta Fire Family. Zona ayawsız kishirewde, Kings Power. Ay. Raven. Ketti. Eń aqırǵı oyınshısı da edi. Kings Power, top altı nátiyje. MKS, RZ. Royal Gaming, MKS. Qarekeń B1, yaǵnıy aldınǵı qattı bulıp barshası bolǵan menen jigitler, onıń quramı Jaqsılıqtıń balaları. Jaqsılıq, Qaraqalpaqiya, bul Qaraqalpaqstan, shegarada jasaytın ózimizdiń Qaraqalpaqstan. Yaǵnıy Qaraqalpaqstannıń hámme jerinen oyınshılarımız bar degen. Taǵı da gúman bolıwı múmkin. Taǵı da info berip qoyaptı sizlerge. Doni, MKS, RZ, 13:37. Háreket, bir. Kim birinshi oyın? Royal Gaming ba? Turan Boys pa? Bir oyınshısı Doni alıp ketse. Taǵı da Qarekeń. Bul bar. Mersi degen komanda. Aha. Top bes nátiyjege deyin kirip kele aldı. Doni, красавчик. Royal Gaming, в общем. Joqarıdan jaqsı poziciya alıp alǵan Royal Gaming, tórtewi tórt jaqta bir-birine isenip atqan sıyaqlı. Red, Shaxa, Azgo, Lukos. Biraq hámmesi ele aldında. Degen menen birinshi oyın duh beredi de, jigitler. Úsh komanda. Qáreke, B1 ketti. 13:37 ketti. Al, úshke tórt shaması. MKS ózlerin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Biraq jaqsı emes shıǵar. Sebebi Royal Gamingdi. В общем, сочный poziciya. Al, Jahan, solo. Crazy. Ey, ya, Crazy. Crazy. Qansha jılap bereseń? Kill bermey, лучше ólip kete qoyıńshı sonı da. Просто так, jigitler. Qızıǵıp kettim. Royal Gaming kim kútti topta? Top 1! Royal Gaming, Crit, Azgo, Shaka, Nukos, mine, красавчик. 13 kill, top 1. Ey, Shaka 6, Azgo. Ayawsız oynaǵan ǵoy, jaqsıdan dep. Tackle, Mercy. Jahan, Solo, Han, Grezi. 5 kill, top 2. Frozen, Boss, Conor, Beka, top 3, 13-37 Qarap taw degen komanda top 3-te. Negizi kútilgen rezultatlar teris aylanıp ketti-aw deymen, ya. Al taǵı da Qarakeń búgin top 4-te 2 kill, top 5-te Turan Boys, Nurlan, Devil, Ajax, Doni 6 kill. Jaqsı, Kings Power, Ájel, Qaraqalpaq, Makaka, Draven, Kings Powerdan 9 kill. Так. Bılay alıp bersek ne? Так, Nurlan. Qarakeń, búgin 2 kill, top 4, Turan Boys 6 kill, top 5, Kings Power 9 kill, top 6, Fire Family 8 kill, top 7, Fire Family Boy 2 kill, top 8, Zver komandası 5 kill, top 9, Predators, Plak, ya. Qara Predatorlar bular. 0 kill, top 10. Mercy birinshi komandası, 0 kill, top 11. Kurat Esport. Bárin tanıytın shıǵar, jigitler. 3 kill, top 12. Jaqsı bolıp keter barlıǵı. Прям Z. 0 kill, top 13. Tem Qarakeń. 3, 5. Onıń da qollawshıları bar. Bul komandamızdıń top 14 nátiyje. 5 kill. Jaqsı baslap edi. Eń birinshi удачный fight Tem Qarekeńnen kórdik. Fireblood Rangerske qarsı. Al mına jerde Predators eń aldı, yaǵnıy eń isenip atqan komandası házirde Predators. Top 15 nátiyje, 1 kill. Top 16 Magic Team, yaǵnıy MJ, top 16, 1 kill. Top 17 RK, Respublika Pakistan degen, yaǵnıy 0 kill, top 17 Fireblood Rangers. Top 18, 1 kill. Al keyingi oyında taǵı da bir gruppamız dem aladı, barlıǵın kórip otırsańızlar boladı. Al bizler keyingi oyında ashılıwın sabırsızlıq penen kútemiz. Tappay qaldıq pa? Boldı. Удачи, jeke, layk basıp qollap otırsańızlar boladı. Házir сразу dawamın jiberemiz, ekinshi karta. Usınday srochно. Jigitler, taǵı da kórisip turǵanıma quwanıshlıman. Al, taǵı da bizler barlıq infolardı berdik, xabarlardı berdik. Al, bizler keyingi oyınǵa kete beremiz. Tak. Igroklarımızdıń qay jerde qanday qáte qılıp atır, shaqqanlıq bolıp atır ma, bárin kóresizler. Slotları qalay, bardak bolıp atırıptı. Házirshe bári jaqsı, jigitler, hesh qanday ne bolıp atırǵan joq. Turnir jaqsı dárejege ótip atırıptı. Kóz tiymesin, bunday turik hesh qaysı elde joq. Endi PUBG Mobile'dıń oficialnıy turnirine jarısımız joq bunda. Odan da qalıspaǵa háreket etemiz. Qaysı komandalar tez jaylasıw sizlerge? Ózińizde kóriń dep atırman ǵoy, jigitler. Házir ekinshi karta, в общем, ele aldında. Yaǵnıy, házirgisi menen baslamadı ǵoy. Bul úsh karta. Ol bizde. Tak. Qarataw top. Qarataw jaqsı. Kútken joqpan, rası, jigitler. Taǵı da óz pikirińizdi jazıp otırıń. G rotaciya. A? Shını kerek, jigitler, в общем, aljasıp kettik ekewinde. Qarap otırman ǵoy, ne? Al, bir ujın. Короче, terip atır, paroldi umıtıp qaldım. Jigitler, barlıǵın ózim ashıp atırman. Raxmet, raxmet, raxmet. Братан, красавчик, кстати. Turnir ǵoy anaw, jigitler, turnir, chattaǵılar. Registraciya qılıw kerek edi. 20 000 som qayerde qalmaydı. Tak. Jigitler, bul jerde hesh qanday ne emes. Bárińiz kelisiń, qarań. Taǵı da opros ber deseńizler, opros beremen. Máselen, búgin oynay alǵanıńızsha oynaysız. Máselen, jumıslarıńız bar shıǵar. Al bizge sizlerdiń berilip oynaǵanıńız qızıq. Al bizde bári keshirek tayın boldı. Ele eki kúnińiz bar. Если búgin bolıp dem alayıq deseńizler, ózlerińizdiń qálewlerińiz. Qálewińiz bolǵanda hámmeńiz bir dawıstan aytıwıńız kerek. Bir-ekewińiz aytqanıńız bolmaydı. Endigi kúnge jılısıp ketedi da matchlarıńız. Máselen, каждыйden tórt matchtan oynaysız. Yaǵnıy sizler úshewden oynaysızlar. Strim kórip atqanlar, turnir házir kórip atqanlar, bular tórtewden kóredi. Sol. Так, jigitler, solay, короче. Komandalarǵa info berip atqanım ǵoy. Так. Qaraqalpaq sila! До конца jiberemiz, jigitler. Ayawsız oyınlar boladı. Joq, taǵı da. ESL. Turnir bolıp atır, jigitler, turnir. Tak. Tak, jigitlerimizdiń jaylasqan orınları barlıǵı kirip bolıp atırıptı. Al, bizler bir ǵana oyın kórdik. Aldımızda ele 11 oyın bar. Eba. Full chat, qaraqalpaq sila. Shunday atmosfera menen ketsin jigitlerimiz, ya. Deniz delirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini. Bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benim ve ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benim ve ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benim ve ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benim. Так, al oyınlarımız baslaw kerek. Qarasıp atırmız, qarasıp atırmız. Olar da qarasıp atır degende. Al, bir layk jeter. Bunıń chempion bolǵanın kútemiz. Так. Ken, Ken, SKG, taǵı da. Taǵı da qaysısı? Jigitler, jazamız. Kurat eSporttıń qollawshıları oǵada kóp. X-Power da kóp, SKG, taǵı da. Kóreyik qáne, qalǵanlar eske kelmey atırıptı, jigitler. Assalawma áleykum, Ritma, áwmet, Qaraqalpaq Sila, bul Smoker, Kef. Oyında joq, biraq. Ne boldı? Kef. Biraq Kef, Ken, ekewi bir ǵoy negizi. Aǵanı ǵoy. Ken usı turnirde utadı, inshalla. Kóremiz. Главный birlik, jigitler, awızbirshilik bolmasa, taǵı da turnir kóp boladı. Usıda utpasańız, keyin de utasız. Главный qatnasıw. Bunday turnir qayta-qayta bolǵanı jaqsı emes pa, jigitler? Bárige áwmet, bárshesine. Firewatch. Sila. Eba. Chat ózimizdiki, toltırıp otırsańızlar boladı. Kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın da kórip otıramız. Nomad, LR, Ena. Ena emes, bul FPR oyınshıları. Ena oyınshısı bar quramında. Mınaw jaqta Nomad, Moda, SK. 5K! Qazaqstan komandası uqsaydı, jigitler. 5K degen menen, 5K degen kópir degeni. Bes kópir. Qızıq, á? Negizi 5K, 5K deydi, ana Qazaqstan komanda ózimizden bolıp tur ǵoy. Bársheńizge áwmet. Eba. Так. Sóytip, chat, ne xabar? Ken sıyla, ken sıyla, taǵı da basqa sıyla deydi, jigitler. E, Ritba qayda, Ritba? Ritbanı soramaysızlar ma? Ne gáp, Ritba dep. Otırmız ǵoy, jigitler. Al, mına jerde tórt komanda deydi. В общем. Polar, Beka, Boss, Roza, в общем. 13:37, Qarataw jaqsı tayarlanıp kelgen sıyaqlı. Házil ǵoy, jigitler, настроение kóterilip tur. Taǵı da oyınǵa aytamız. Quwanır. Al bizde mına jaqta tanılǵan tolıǵı alıp beremiz. Shıǵıp kettim, jigitler. Barlıq zatlarımdı iship jeytin. Mınaw. Hesh qayda ketpew ushın tolıq itibar. Stunerde bolıw ushın impalanı. Jaqsı jayǵa saldım, jigitler, короче. Al sizler ne? Jayǵastıńlar ma? Házir kúnler kórmedińler ma? Qayaqtiki? Qaraqalpaqstan. Mına jaqta Unicorn, Gref. Gref. Fire Familyge qarsı. Beka. Mına jaqta Unicorn. Taǵı da 13:37. Mında ǵoy, mında ǵoy, mında ǵoy. Mına. Чё там? Нормально? 37, GRF, Fire. Boss, Beka, GRF. Fire Family. Aha, Baǵısh. Mıyaqta Boss. Beka. Oy, Nelu! Killdi aldı. Bomj qarap berdi. Nelu bolsa payttan paydalanıp, sol jaǵdaydan paydalanıp, óz killin kóbeytip otırıptı. Jaqsı, kill boyınsha háreket isleymiz degen sıyaqlı. Degen menen topqa jaqsı ilingen 13:37 qarsısında turǵanın umıtpaw kerek. Bir oyınnıń nátiyjesi bul. Aldında qaysı mesada jarasadı, kóremiz. Qıyrat. Yaǵnıy, búgin qansha oyın kórseńizler de, búgin menen sheshilip qalmaydı. Biraq jetekshi komandalar, qaysı komanda jaqsı tayarlap kelgenin kórseńiz de boladı. Al ekinshi, úshinshi kúnleri qaysı komandalardan kambek kútemiz, kóremiz olardı. Gref. Eń aqırǵı oyınshı. Tak, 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 tak. Bir oyınshı, yaǵnıy, bir oyınshı emes, bir komandamız ayırıldı. Házirde Nelu. Gref. Endi mine, bul jerge. Mına eki oyınshı júdá jaqın bir-birine. Gref. Eń aqırǵı. Gref ushın gúresedi. Nelu. Taǵı da. Qız bala oyınshı, jigitler, Fire Familydiń kapitanı. Sol topta. Gref, top 17. Óz qálewi menen májbúriy. Fire Family. Lobbyǵa jiberdi, короче. Top 3 kill. Jaqsı baslap atırıptı Fire Family. Aqırında dawam etip atırıptı. Al, 13:37 zonaǵa háreketleniwde. Al, taǵı da Fire Familyde ketiw kerek. Impala. Чисто Fire Familydiń qolında. Degen menen zona emes bolıp turıptı. Mına jaqta Erjek. Ey, smoker, Kuratsila dushe. Júrek jardıń sen. Opa, Ájep, Makaka, правильно, endi mına jaqta SKJ. Mına Túrkiyanıń eń isenip komandası S2G-ǵa uqsaydı eken, короче. Sos, qanday? Socional, socional, da? Gamer. Anıq mánisine kele. Jetpedi. Bul jaqta Frozen, Hurricane. Bes kópir, sonda. 5K, bes kópir. В общем. Keyninen bayqadım. Sizler bayqadıńlar ma, jigitler? 5K degen gezde bes kópir eken. Turan Boys, Nurlan, Doni, Ajax, Devil, taǵı da Nomad. Mına jaqta Ena, mına jaqta Nomad, taǵı da Nomadtan eki komanda ótiw kerek. Mına jaqta RK. RK. Так, sizlerge Maǵlıwmat berip ótsem, Zver komandası lobbiǵa jiberilgen. Gereev ta lobbiǵa jiberildi. Gereevta kill joq, Zver komandasında bolsa bir kill. Yaǵnıy Zver SKG-dan, yaq, SKG-dan emes. SKG basqa jaqta boldı. Menimshe, 5K degen komandadan killdi alǵan bolsa kerek. Seza minus, eba, Murat Esporttan. Smart, Everest, Heronstan jaqsı nátiyje kútip qalamız. Everesttiń basshılıǵında, yaǵnıy, Murat Esportta tórt kill. Eba. Yaǵnıy, Murat Esport Zver komandası menen gezlesken bolıp tur. Yaqshı. Bizde hár qanday jaǵday gúzetiliwi múmkin, jigitler. Sebebi, hár qanday jaǵday degenimizde, tuwrıraq aytıp óteyik. Bir jerge bes komanda túsiwi múmkin. Sebebi bular spot saylamadı. Tak, taǵı da. Yoq. Bayqadı. Pre. Al, LN, LN podarka. Yaǵnıy S gruppası jańa kirip atırıptı. Sonlıqtan bizler barmız ǵoy dep tur ǵoy. Oyınnıń bárin kórip alıp, endi S gruppasınan da jaqsı nátiyje kóremiz. Sebebi olar ushın birinshi oyın. Turan Boys penen Fire. Doni aldınnan da kórsetip bolǵan, biraq jańa da kórsetip boldı. Doni. Fire Family kapitanı. Házirde Yellow Drill komandasında bolsa tórt kill jámi, ya. Sebebi komandalıq oyın ǵoy bul. Kórsem, kórsem. Qızıq bolmaydı. Sóylep atırman ǵoy, men jańa ketip qaldım bir jaqqa. Jańa bolǵanda biraz waqıt boldı. Sizlerge taǵı da 4 minut keyin baradı. Jigitler, задержка bar. Dedi Turan Boys hám de Fire Family. Tolıǵı usı jerden, jigitler, ketpeńler, qızıqtan qalıp qoyasızlar. Miro, Foxy, Bobish, Mutiyat. Oy, Nelu! Endi sen utqan tek Bombaj ǵana qaldı. Eki kill. Ayttım ǵoy. Fire Family usılay birinshi kartamızda da jaqsı baslap edi. Но, úmitsizlikke júz burdı. Eń qızıǵı, Bombajda aptekası joq. Medicinanı paydalanıwǵa, ana úyge shekem janı tawsılıp atır ǵoy sırada. Barǵan gezde apteka kútip turmaydı jar endi bunı. Heshteńe joq qoy, heshteńe. Mına úyde turıp aptechka urıp, onı da úlgerse. Apteka! Eba! Ay! Bombaj! Atıńa mas bolıp tur ǵoy. Qanday áwmetsizlik, á? Tawıp bolıp ura almay qalıw. Ba. Tawdı biraq, ya, aytqanımızday. Ya, Doni. В общем, minus. Doni komandası menen qanday rezultatlar kórsetip aladı? Kóremiz. MGM SKG. Qondır mına jaqta. Taǵı da kartamız kishireyip barıwda. Kimler menen gezlesedi? SKG, taǵı da MG, RK. Ekewi ǵana sondaǵı. Aynazar menen Xojeli. Aynazar ózi biraz az islep taslaydı. LN, taǵı da Nomad. Kings Power. 13:37. Yaǵnıy 13:37 oyınshısı. Kings Powerge qarsı. Aveno, Ken, Sila, Ken, Ken! Ken toqtamay atır ǵoy. RK, Xojeli. SKG menen arası bir adım ǵoy. Mine, mahabbat. Mahabbat boldı SKG. Top 14 boldı. Ana. Beka, Boss, Frozen. Old Seza qayda? Old Seza. Kóremiz. Oldım qaytara ala ma? Assalawma áleykum, jeke, amansıń ba? Ashamaylıdan jalǵız sálem. O, Ashamaylı. Qaraqalpaqstan jartısı Ashamaylı emes pe? Mınaw ne? Assalawma áleykum. Chat arasında oqıp otırsań, jigitler, taǵı da kesh baradı sizlerge. Sebebi задержка. Yaǵnıy, strimnen kórip, oyın kórisiw degen zat bizde bolmaydı ol. Konor Raven. Oy, красавчик, pas! Gazına. MG, 13:37 aynalasında. 13:37 qadaldıq pa? Taǵı da ózgertemiz. ERK. Bir kill. SKG de lobbiǵa jibergen ERK Wolves komandası. Bir kill alıp qaldı. Eki mashinanı júriwdi jaqsı kórip atırmız. Sebebi uslalıp qalsa, birew qashıp ketedi, sonıń menen place pites, yaǵnıy orın iyelegendegi pites pen jaqsı tákirarlanadı. Yaǵnıy búgindi jaqsı ótkizip alsa, este ekinshi, úshinshi kúnleri juwap qaytarıwı múmkin ERK Wolves. Taǵı da 13:37, taǵı da 12 komanda qaldı. Kartamızda taǵı da zona berdi. Taǵı, taǵı bolıp ketti ǵoy. 13:37ge oǵızıp atqan qaysı komanda? MG ma? Magic Team hám de. Júdá jaqın. 13:37. Oy, da. Kartada qarasańızlar. Álbette, MG da. Magic Team ma? Winsmark, Nomad. Volna, yaǵnıy Polat esport oyınshısınıń júrisin kórippiz. Mek Atilla, Mawa. Pre, ERK. Ela. Pre, Qareken, B1. Qareken. B1 dep aytıp bersem, tanımay qalasızlar, jigitler. Qareken dese, bári Qareken ǵoy búgin. Esport. Murat Esport qayda? Tappadım, jigitler. Buyaq, Uran Boys. Doni. Ortada júr ǵoy. A, Winsmark. Ózi jalǵız-aq eken ǵoy, Winsmark. Doni! Assalawma áleykum boldı, 13:37si. 13:37de Konor. Oy, zonadan ketti. Sebebi zona eń aqırǵı júrisleri zonanıń. Turan Boystan Nurlan taǵı da. Winsmark jeti kill, jámi toǵız kill. Jaqsı. Sál bolsa hám áwmetli júris dep oylayman. Nurlan. Beka. Bekasız. Winsmark. Ájel, Kings Power Kungrot Esporttı lobbiǵa jiberdi. Kungrot Esport. Top 11 nátiyje. 13:37. Winsmark ele jasaydı dep oylap edim negizi. Toǵız pites pe shıǵıp ketti, ya? Jámi. Murat Esport. Beka. E, ne mınaw? Prelkam, Predator, áwmet, Predator. E, Levian. Turan Boys. Power. Beka. 3:37. Smoker! Ha! KF Official kapitanı Cezar, Everest, Winsmark, Kungrad Sila. Átteń, top 11de ketip qaldı da. Mına jaqta Nurlan, Turan Boys ushın. Taǵı da Doni istegen zatlardı, minimum Doni istegenin islep beriw kerek aldınǵı oyındaǵı. Biraq, degen menen, Kungrad aldında Kings Power bar. Jańaǵı Kungrad Esport blogına jibergen. Kings Power. E, taǵı da Beka mına jaqta. Ájep. Nurlan. Ájep. Ey, granata, assalawma áleykum boladı házir. Nurlan, kóp uzamay. Janı az, medicina qollap. Úlgeredi ma? Joq. Ájeldi. Turan Boys, top toǵız nátiyje. Kings Powerdıń qasında. Óziniń transportları bar. Jaqsı jetip ala aladı. 13-37 de jetip ala aladı. Taǵı da bizler eki komandanı kórdik. Qalǵan altı komandası qayda bizde? Oyınshılarımız qayda? Mına jaqta MJ zonaǵa úyrenise almay atqan sıyaqlı. Oyınshılar minus bolıwı múmkin. Háreketlenbese, mına jaqta LM. Tiyare. Assalawma áleykum. Strimge met. Raxmet, Tiyare. Что там? Красавчик. A, mına jaqta Qarekeń bar. Ana Nomad. 13-37. Taǵı da top ushın. Full rezultat kórsete alatın sıyaqlı. Qáreke, full oyında tolıǵı menen karta ishinde taǵı da jara saladı. Tek Qáreke oyınshısı Qazanbas ortada. Taǵı da Aynazar, Kings Power. LN oyınshıları. Ortada. MJ, Kings Power. Hámmesi zonanı iyelep alǵandı jaqsı kórip turıptı. Aldınnan sezinip turǵanday tap. Zonanıń ishinde hesh kim joq degendey, ya. Aynazar. Aynazar, Yarko Alvas. Jaqsı, Yarko Alvas ushın biraz nátiyje kórsetedi dep úmit etemiz. Degen menen aldında Kings Power. Так. Kings Power. Áje. Ájel basshılıǵında Kings Power. LN da siz jaqlasqan sıyaqlı. Mına jerde Aynazarǵa Kings Power. Yaq, heshteńe de qıla almay qaldı. Makakanok. Makakan alıp qala aladı ma? Qıyın, qıyın. Qolınan keletin sıyaqlı. Negizi. Da, alıp qala aldı. Kings Power taǵı da tolıq háreket etedi. 13-37. Kings Power, LN, 13-37, MJ. Bizde jeti komanda top ushın gúresiwge ózlerin saqlap qala aldı. Ana jerde LN. 13-37 Beka. Taǵı da Mastrek. Kazeke. Bul aldınǵı atı Blue Pushers, házirde negizi barlıǵı Jaslıq, yaǵnıy Jaslıq Karakalpakiya, bul shegara, Qaraqalpaqstan shegarasındaǵı ózimizdiń qaraqalpaq jigitler. Házirge Reno alsa yazamız. Anıǵıraq aytsaq, Insta Sport qoy. Sodaǵı balalar ǵoy, jigitler. Malı. Nomad. Qaya? Ne alayın? Jaqsı, kiriw kerek zonaǵa. Bar. MJ, yaǵnıy LN oyınshısı. Nok. Mına jaqtan 13-37, MJ. Qáreke, Kings Power. Kings Power. От души júr ǵoy. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew. Yaǵnıy, bizler mına rakurstan alıp bersek, tolıǵıraq kórinetin shıǵar komandanıń qayerde jaylasqanlıǵı. Birew, ekew, úshew. Birinshi komanda. MJ Wolf. MJ Magic Team. Kings Power tolıqlay óz júrisin basladı. Ájep. Poziciya saylap atqan sıyaqlı, izlep atqan sıyaqlı. Al kartada, zonada hesh qaysı komanda zonada emes. Yaǵnıy, Qarekeńnen basqa. Qareke bir-birden basqa. Tak, taǵı da. Kings Power basladı ma? Tórt komanda. Ushın bir, eki. Taǵı da bizde 13-37 bolıw kerek, ya? Predator. Predators Black. Aha. Qarekeńnen birewi nok. Qaraqalpaq. MJ Shelby. Wolf. MJ. Lobbiǵa jiberildi. Bul jaqta Qareke. Qareke, Kings Power. Taǵı da Predators Black. Yaǵnıy Predatordıń ekinshi komandası top 3-ke deyin, minimum top 3-ke shıǵadı. Múmkin top 1 alıp ketedi. Anıq emes. Qarekeńnen eki nok. Qazeke. Gambas. И Azam menen Reno qalıwda. Jel, Akaka, taǵı da Travel, Qaraqalpaq. Shatan, shaytan da? Shaytan. Predator. O, Reno! Nok! Ravenni nok qıldı. Jaqsı, imkaniyat ózlerine. Plyus boladı. Qarekeń top 1 alıp kete aladı ma? Shıǵıp kete aladı ma bul jaǵdaydan? Shaytan biraq elge deyin jasap atqanına bizdi hayran qaldırıp atır. Shaytan zonada. Kings Powerda ózine jaqsı imkaniyat. Solay kele. Tiklenip aldı. Reno nok. Aza. Kings Powerge qarsı. Istelak, istelak, istelak. Reno. Aza. Oy, давить etip kete aldı, ya. Aza. Yaqshı. Raven. Degen menen nok bolıp qalıwı múmkin. E, kirdi Raven. Taǵı da shaytan. Yor. Qaraqalpaq. Kings Powerdan top kórdik. Yaǵnıy Kings Power Biglegoy sezon 1-de, Biglegoy sezon 1-de top alǵan. Chempion bolǵan. Qaraqalpaqstan Úlken ligasında birinshi sezonda chempion bolǵan. Kings Power házirde ekinshi kartada top 1 men oyın kórsetti. Top 1 aldı. Bakoshka, shaq, dosım, saqlıq. От души, Jakesh. Joraǵı. Royal Gaming. Ribe áwmet, Royal Gaming. Top, top. Bizlerdiń barlıq komandamızda top. Красавчик barlıǵıńız. От души. Чё там? Joraǵı ketip tur. Raxmet. От души, jigitler, bárińizge donat berip. Talan men alıp kópke qaldım ǵoy. Bismarck, чё там? Bárińizdiń, jigitler, barlıǵı da kommentariyada oqıp, ne qılıp otıradı. Qaysı komandanıń oyını jaǵıp atırıptı? Jazıp kórip otırıńlar, aytıńlar. Pikir bólisińler. Taǵı da úshinshi kartada kim top aladı dep oylaysızlar? Házir biz bolsa rezultat tanıstırıwımız kerek. Ájel, Qaraqalpaq, Raven, Makaka, Kings Powerdan top kórdik, sulıw top kórdik. Tfu, maylap turıw kerek. Короче, 17 kill, Kings Power. Kim oyladı, top oynay aladı dep, Kings Powerda. Jaqsı komandalıq oyın kórsetti. Но birinshi oyında albırawshılıq boldı, ya, Kings Powerda. Qátte júris, asıǵısıwlı. Zonada bere qoymadı Kings Power ushın. Zona menen teń háreketlendi, biraq Kings Power. Degen menen de qıynaldı birinshi oyın. Al házirde, mine, juwıp otırıptı aldın qátelerin. Házirde ekinshi karta, top 1, Ájel, Qaraqalpaq, Raven, Makaka. Mine, красавчиктер, top 1. Ekinshi karta, 17 kill. Qanday jaqsı nátiyje. Norik, Shaytan, Korean Boy, Marlo, Predators, Black, 3 kill menen top 2. Bul da jaqsı nátiyje. Aza, Kazanbas, Reno, Qazeke. Yaǵnıy, Babar, Qáreke, Babar komandası 5 kill, top 3, MJ, Magic Team. 8 kill, top 4, 13-37, 2 kill, top 5, LN, Leon Gaming, yaǵnıy 2 kill, top 6. Bul da jaqsı nátiyje. Boladı, erte juwıp sayıp kete alasızlar. Sebebi bul birinshi kún, al ekinshi, úshinshi kúnleri bar oyın. 3 kún boladı. Nomad komandası 0 kill, top 7, AMK, Respublika Qaraqalpaqstan komanda segizinshi orında, 2 kill. Top Furlan, Evil, Ajax, Doni, Turan Boys, 2 kill, top 9, RG, 4 kill, top 10, Heroes, Zeza, Winsmok, Everest, yaǵnıy Kungrat Esport, sizlerdiń Kungrat Esportıńız 9 kill, top 11, Palwan, R, Eros, Barıs, 0 kill, top 12, Nomad, 5K, Bes kópir, 0 kill, top 13, SKG, 0 kill, top 14, FBR, Fire Blood Rangers, 15-orında, 2 kill, Fire Family. Jaqsı baslap edi, hár dayım da jaqsı baslaydı. Shayıp ketedi. Fire Family. 4 kill, top 16. GRF, 0 kill, top 17. ZV, Zver, 1 kill. Top 18. Siz bar nátiyje kórsetiw kerek endi Atqamaz. Kings Power. Mine, áwmet. Bar, hár jaǵınan da ózlerinde háreket etti. 17 killden top bar. Kings Power. Kóremiz, jigitler, keyingi oyında qalay boladı. Visma eń kóp kill oyınshı. Jeti kill. MJ Shelby. Eń jaqsı oyınshı. Qaraqalpaq eń aqırı kill tap komanda ushın top alıp bergen oyınshı. Tak, keyingi oyında kútemiz. Tak, barsha raxmet, jigitler. Taǵı da eki karta bar búgin. Чё там, чё там, jigitler? Taǵı da bizde keyingi karta уже ashıldı. Biz jaylasıp alamız. Kútiwimiz kerek. Yaǵnıy, A gruppanıń aqırǵı oyını búgingi. Kiriń, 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 jigitler, tez. И так ta barlıǵı tekserip atırıptı. Tak, jigitler, ne boldı? Tamam. Every second that I breathe is going down in history. We are victorious, can't stop me. Maybe today we'll fight our battles, show you the way if you can handle it. You follow me. I'm back with a plan. Start with a pen, Nikolai be the man. Back to the battle, the last man standing. Who would've thought that I had what it takes? With the whole city on my shoulder going crazy. Back to the pub and keeping it G. Victory lap when I ride with the team. Stay sport and smoke with the E. Aim for the highest glory. I'm No matter what, I won't back down. I'm not afraid. I'm here and I'm He's gonna come here around the corner again. Another knock for Tony K. Tak, так. Baslandı. qurayıq bir, ya. Красавчик barlıǵı. Чё там? Yürüyorum zorlu yolları, dikenlere takılsam da, vazgeçemem ölümüne yorulsam da, direnirim çok ağır hasar alsam da. Arkamdan vuranlar olur, zor anımı kollayanlar da. Düşsem de kalkarım, önümde daha çok yol. Qaydaǵı ózbek sila, bul qaraqalpaq sila. Bárshe-bárshesine áwmet. İnanırsak elbet kazanırız. Vazgeçmek, yorulsak da ölümüne sonu iyi bu hikayenin. Ayağa kalk, gel kendine, tadını çıkar, zafer var önümüzde. Bizi yine yenemeyenler var. Yerimize geçme hayali kuranlar. Oyun alanı bizim, herkese sor. Так, áwmet bárshesine. Kettik. ID, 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 baslanıp ketti, jigitler, baslanıp ketti. Bul turnir, Ózbekstan Úlken ligası 2024-jıldaǵı birinshi turniri. Yaǵnıy, Qaraqalpaqstan Úlken ligası úshinshi sezon. Yaǵnıy, 2023-te eki sezon bolıp ketken bolsa, házirde úshinshi sezon. Bárshe-bárshesine áwmet tilep qalamız. 13:37 RDMde birinshi sekund turdı, yaǵnıy, búgin Kings Power, 13:37. Taǵı da bir qansha aytıp ótemiz házirde. A gruppa dem aladı. Usı menen 13:37, Royal Gaming, Kings Power, Turan Boys, Predators Black hám de Hurricane degen komandalarımız aqırǵı oyınları. Что-то, jigitler, bul, кажется, barlıǵı bomba eken. Вот так. Mına jerde 13:37, taǵı da Hurricane. Yaǵnıy aqırǵı oyınları. Ózlerinen minus alıp atırıptı. Bul bizdiki Nomad, Meka, LN. Birinshi gruppa ózleri qarsılas bolıp qalıptı deymiz ba? Anaǵa. Yaǵnıy, kartada oynap shıǵamız. Ana jaqta. Házekeń menen Reno. Jaqsı oyın kórsetti, jigitler. 337, Beka. Taǵı da. Bılay kórsetsek te tuwrı. Keldi! Reno, Qazeke. Taǵı da. Ekige bir shaması, ayawsız ısısqan ǵoy da. Bir minutta uzaqlastıq qoy. Ózin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp alǵan Beka. 13-37 ushın. До конца dep tur ǵoy. Qarekeń. Usı jerde oyınnan shıqtı. Top 17 nátiyje. Endi usı men, usı nátiyje menen uyıqlay berse de boladı. Bolmasa tayarlıq kórse de boladı. Eki kún ele aldında usılay. Каждый, hár kúni bizde úsh matchtan oynaydı. Olar Qaraqalpaqstan úlken ligası ushın, Qaraqalpaqstan chempionlıǵın qolǵa kiritiw ushın. Yaǵnıy bizde priz tolıǵı 1 million som, jigitler. Beka. Красавчик, úshke. Ishine sıymay atqan shıǵar. Quwanısh SKJ. De, atına SKJ degen sayın Túrkiyanıń Menemen degen komandası S2G uqsataman. Taǵı da Predator, Kratos, Peso. Degen. Yaǵnıy mına jaqta RG. Taǵı da Nomad. Da LN. Nomad Mika. Mına jaqta MKS. Taǵı da Fire, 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 Free Fire emes. Nomad, Gref. BSK, BSK, Bes kópir. Prikol. Jaqsı jaǵına ǵoy. Jaǵada bes kópir. Bes kópir. TM Qareke. Alkash, Yusuf, Salima, Kuzme, taǵı da. Kratos, Nomad. Yazgo. Fire. Ájet. Gref. Kimnen fayt kóremiz? Royal Gaming baslap beredi me eken? Tak. Bizde keshigiw bar, aǵayinler. Strim nesler. Otvet, yaǵnıy biziń, yaǵnıy siziń jazıp atqan juwabıń, sorawlarıńızǵa juwap bere almasaq, qapa bolmaysızlar, aǵayinler. Mama. Mala. Kratos. MKS. RG Azgo. Taǵı da. Nomad eki oyınshısı da. Házir de bizde B gruppa dem alsa. Yine A gruppa. Búgin men aytıp otırǵan, máselen, Murat Esport, Murat Esport degenler joq bolǵanday bolıp qaladı eken, jigitler, onday minus bolıp ketken uqsap kórinedi. Izleysiń, izleysiń, joq, biraq ol jaqta onday da. Yaǵnıy, házir de 18 komanda taǵı da oyında. Mına jerde Mika, Maloy, Attila, Pumba hám qarsılasları ERG. Azgo. Oy, Azgo! Mika! Attila, eki kill. Attila komanda kapitanı bolsa kerek. Baslandı. Maloy. Jaqsı. Ay. Óltirdi ǵoy. ERG, top 16 nátiyje. Royal Gaming, Nomad oyınshılarınan. Nomad Qazaqstan, jigitler, miyman, это bul miyman degenmen de, bulardı Qazaqstan dep te aytıw da bir túrli eken. Jartısı Qaraqalpaqstan, jartısı Qazaqstan. Но bizler aytqanımız benen, qansha aytqan, Qazaqstan или Ózbekstan degenimiz benen hesh qaysı komanda kirgizbedi. Bizler ǵana tek именно jeńillik, именно men tárepten Nomad, qan, qan, jan, jan dep, jigitler, в общем, поддержка nolden baslap kiyatırıptı bizben, в общем. Nomad hesh qanday bes atlı millet etpeydi. От души Qaraqalpaqstan ushın dep keledi. Oynaydı, поддержкasın beredi, hár jaqlama, jigitler. Bul ǵana. Sol ushın da bizler Nomadtı ózlerimiz shaqırıp qostıq. Olardı bizler ákep, olar ózleri kelmedi. Именно, именно ózim mirát ettim, jigitler. Nomadtı ǵana. Qazaqstan komandası. Mika, Jasik, Emers. Nomad qatnaspasa, ol turnir endi bolmaydı. Kúnde kórip júrgen komandań joq bolsa, plan M Class, yaǵnıy, qısqartpasa M Class, nárse. Taǵı da qanday? Mına jaqta Marko. Era. Чё там, jege, kim bar chatta? Toltırıp otırayıq. Tilla. Alay, Mika, Pumba degen oyınshısına kirip qalǵan. Taǵı da. Mika bastırıp bardı. Jaqsı. Soń qollandı. Biramız eki oyınshı da nok. Mersi. Taǵı da eń isenip atqan oyınshısı dese de boladı. Marko! Alıp shıǵıp kete aladı ma bul jaǵdaydan? Malo. Jeti kill, Nomad. Usı oyın bizlerdiki degen sıyaqlı. Bala. Eki. Taǵı da mına oyın kiredi, mına oyın kirmeydi degendey, jigitler, ózgerisler kiritiwi múmkin. Bárli aldın aytılıp ótiledi, eskertilip, sonday aytqan Mark. Joqtan Malvoy. Marko. Taǵı da karta qaraymız. 15 komanda háreket etip turıptı. 42 oyınshı. Kings Power, Ájel, Makaka, Qaraqalpaq. Kings Powerdıń házirde Makakadan aza nok. Qadaspasaq solay edi, ya. Kings Power menen TM Qareken qarsılıǵın kóredi ekenbiz, aǵayinler. Izme, тоже nok. Eki oyınshısı nok. Izme. Eń aqırǵı oyınshısı. Aza. Kings Power taǵı da jaqsı oyınların kórsetiwde. Kings Powerde házirde tórt kill. Júrisi jaqsı shıqtı. Baslar kórsetip tura almay atır usı jerde. Bak bolıp qaldı bizde. Taǵı da Andoni, Riyaz. P 37, taǵı da SKG, Mersi. Mersi komanda. Ela. Nomadta taǵı da eki komandası bar. Marlok. BK. 537. BK jaqsı shıǵıp kete aldı, ya. Qareken degen komandanıń arasınan. Gas Ice, Solar, Khan. SKG. Eras, brat, teńgelerlik, raxmet, Eras. Qazaqstan. Конкретный Qazaqstan komandası bar jigitler quramında. Bizler aramızda. Ayttım ǵoy, jańa da túsindirdim. Doni. Если ókpeńiz bolsa, maǵan jazasızlar. Nomadta именно ózim brat etip shaqıramın, jigitler. Nurlan, Doni, Mayaks, Bars. Nomad, jaqsı. Atilla, MKS. Turan Boys, jaqsı. Чёткий, красавчики. Olar endi Doni keldi oyına, короче, MVP qanday. Bir ózi solo qalıp qoyıp. Nurlan da keldi. Ey, bir pútin jasańlar, ya. Ele 13 komanda, ele aldında. Mine, taǵı da Kings Power. Malay. Nigr, Slasher. Rikimaru. Qara. Abi, qaylarda ketip qalǵan? Nege Kings Powerda ayırılıp? Bólek ketip qalǵan. Sonı basam, Nomad, Gref. SKJ, Predator, Hela, Kings Power, Nomad, MKS. 12 komanda, ya? Toqta qarasam, 12 komanda dep aytıw qıyın. MKS penen taǵı da kim? Nomad, Mika. Moto Ice. Mers. Ice soǵa. Jańa ǵana bizler MKS komandası minus bolǵanın kórdik, ya? Tak, bizde. Atlı. Solo, MKS. Ne istep atır MKS solo? Jaqsı. Taǵı da Qareke. Beska. Yaǵnıy Beska. Beska bar. Gravity. Nomad. Malay. Malayda tórt kill. Mika eki kill minus. Atilla úsh. Toǵız kill. Fire Family qasına keldi. Ay, qáte qıldıń-aw, ómirińde eń úlken qáte, menimshe. Malay. Fire Familyge qarsı. Atilla. Yaq, basıp kete almadı, ya, qalay basıp ketkende jaqsı imkaniyat bolar edi. Eki eki úsh emes degendey. Al, arı qaray лишнее движение, Atilla. Bul áwmetsizlikke alıp keliwi múmkin. Gref. Slasher. Fire Family, ya? Da. Malay nok. Spar. Taǵı da mına jaqtan Grefte ahwal qalay? Zvezd nok boldı. Kings Power. Jaqınlasıp kelip atırıptı da. Da, da. Solar. Ekinshi kanalǵa qayta qosamız. Taǵı da. Ishine grafika sizler ushın. Baq, MK, Gref oyınshılarına qarsı basım. Gref top 9 nátiyje. Fire Family de jetip keldi. Ájeldi nok qılǵan MK Solo. Hoppa. Ájel tórt kill menen nok bolıp atırıptı. Al, bes, toǵız kill jámi, ya. Bes komanda boyınsha. Segiz komandası boyınsha. Bravo. I bizde altı komanda ǵoy. Qayaqta sonda komandalarımız? Taǵı da izlestiremiz. Bar, Kings bar oyınshılar. SKJ, Turan Boys. Turan Boys. Rezultat kórsetiwge otırıptı, молодец. SKJ Zon i taǵı da Kara. Doniya komandasına. Ne aqırǵı. Yaǵnıy, tik turǵan oyınshıda, qalǵanları nok halatında. Jaǵdayında házirde Nurlan menen Ayaks komandasında Doniya bul jaǵdaydan alıp shıǵıw óziniń qolında. Álbette, onı sezinedi. Doniya altı kill komanda. Sardara. Altı kill qılıwǵa da májbúr, odan artıǵına da májbúr Doniya. Onıń ushın barın beredi. Tórt komanda, 11 oyınshı. MKS, Dragon, Doniya, Fire, Kings Power, Mers, i Turan Boys, Fire Family. Mına usı tórt komandamız top ushın gúresedi. Solo eń aqırǵı qalǵan oyınshı komandasında. Doniya, jaqsı. Tórt, yaǵnıy bir full squad, yaǵnıy Negr, Slasher, Rikimaru, Max, Fire Family emes, yaǵnıy Fire Family Boy ma, solay, jigitler. Ekinshi komandası jasları. Hám de MKS, hám de Kings Power. Taǵı da esletiw kerek. Qaraqalpaqstan Úlken ligası úshinshi sezon bolıp bolsa, olar birinshi sezonda chempion tuǵınǵa kirgen komanda. Max. Sola. Qaraqalpaqstan Úlken ligasında úshinshi orın alǵan shárya bular, á? Max mashinasın kórdi. Hám de zonaǵa kirip ketti. Jaqsı, waqtında háreketlene aldı. Max. Power, Max, сынок. Negr. Yaq, basıp ketiw degen planda bar edi, ya. Negr, в общем, jaqın kelip qaldı. Kings Power oyınshıları. Fire Family, eki Kings Power. Fire Family Boy. Dragon, Makaka, Rikimaru, Max, Slasher. Так. Negr. Slasher. Опа. Eki komanda nok. Ne? Erterek basıp taslaytın jer edi negizi jaqın kelgen gezde. Nok. Raven menen Makaka. Mına jaqta Rikimar, usılaysha. Kúshler teń. Hár qaysı komandada bir-bir oyınshıdan nok. Dayaq bar. Fire Family, Kings Power. Eba. Turǵızıp aldı, ya. Bul Max ta, Max ta turǵızıw kerek negizi. Fire zonada ǵoy. Slasher nege turǵızbay atır Max ta? Kimaro. A, zona уже. Kings Powerden 100 ógirdi. Hám de Fire Familyde top. Kings Power top 2. Sonıń menen uyıqlaydı Kings Power, yaǵnıy A gruppa. Dem aladı. Sonda uyıqlay berse boladı. Tak. Tak, bizde Slasher, Negr, Rikimaro, Max. Al bizde 12 kill. Top 1. Negr, Slasher, Rikimaro, Max, Fire Family. Sol nátiyje. Kings Power da qalısıp atqan joq. 11 kill. Top 2 Kings Power. MKS, Solo, Hunt, Ice, MKS, yaǵnıy Mars komandası. Ekinshi komandası ma? Son 2 kill. Top 3, Turan Boys, Nurlar, Legion, Ajax, Doni. Turan Boys 8 kill, top 4, Nomad, Maloy. Taǵı da bizler alıp bereyik. Nomad, Maloy, Atilla, Mika, Pumba. 9 kill, top 5 nátiyje. SKG 0 kill, top 6. 5K, yaǵnıy Bes kópir, 0 kill, top 7. Predator 3 kill, top 8. Giref 3 kill, top 9. Nomad 1 kill, top 10. Sanik, Kuka, Gamma, top 11. 0 kill. Frozen, Boss, Conor, Beka top 12de, 13-37 oyınshılar, 6 kill. Beka jaqsı oyın kórsetti, красавчик. Top 13te. Top 12de, 13-37. Top 13te bolsa Predators, Black, Norik, Titan, Karenboy, Marla, 0 kill, top 13. MKS, 0 kill, top 14. Taǵı da Ubisoft, Salimov, Yuzme, Parike, top 15, 0 kill, top 16, RJ, Royal Gaming, 0 kill, top 16. Parike, B1, yaǵnıy 3 kill, top 17de qalıp ketedi mınada. Negr, Slasher, Rikimaro, Max. 12 kill, top 1. Doni eki kill boyınsha, Doni Ilyas boyınsha. Taǵı da biz keyingi oyınǵa ketiwimiz kerek. Kóremiz, sorawnama berilip atır, jigitler, saat 2 boldı. Если до конца, если до конца oynaymız. Al bir match bar, negizi búginge plan. Bolmasa erteńge qosıp oynap jiberemiz. Hesh qıyınlıǵı joq. Al, kórip, qollap-quwatlap, házir dem alıp qalǵan, bólshe raxmet. Házir xabarın beremiz. Так, всё. Oynaydı ekenbiz, aǵayinler. До конца dep tur ǵoy balalar. Что там, пацаны? Aleykum. Taǵı da. Bizler de kete beremiz keyingi matchqa. Нормально. Так, taǵı da bılay. Taǵı da bılay. Bılay shıǵıp ketsek ne? Bılay ne? Taǵı da. Taǵı da bılay. Jigitlerdiń barlıǵı военный formada. Ayıratın bolıp tur ǵoy, jigitler degen. Qız bala oyınshılarımız da bar eken. Taǵı da Palwan, Eros, SKG, Geroya, SK, MKS, MKS, Fire, Predator, M Qareken, RK, MJ, Fire, BBR, Murat Esport. Qanday число qoyıptı, sebebi A gruppa dem alıp otırıptı. Usı menen usı. Eń aqırǵı match. Biziń красавчик barlıq Qaraqalpaqstan balaları. 59, yaǵnıy bizde waqıt boldı. Komandalarımızdıń barlıǵın tekserip alamız. Taǵı da, ya. Tak, balamız bar, jayǵasıp boldı. Al, áwmet, jigitler. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, qoydı. Kianı top 1 kútemiz. Kianı. Top 1 kútip atırıptı. Kiannıń qollawshıları bar, jigitler, ádewir. Barshılıq. Ya qayda Kian? Ceza. Sen juwap bereseń, Kianǵa. Top ala almasa. Ya, sóz, áńgime, bárine ózińe de ayttım. Ken, top kóre almay ma eken? Jigitler, biraq hesh kimge de jan basıp otqan joqpan. Bárimiz de jaqın. Ken, TH pen Hunterler menen Kurat eSporttan óylespese házir, Kurat eSport. Ol Temur Hunters Kurat eSportqa ótti da, yaǵnıy birlesip aldı. Alfa alıstı. Чётко, красавчик. Ol anıq edi. Taǵı da ózlerin kórsetedi, jigitler. Delta, Everest, Heroes, Bismarck. Serza dem aldı. Serza, oynap, oynamasań da juwap bereseń sen. Darxi Barsege áwmet. Qay jaqqa túsedi, barlıǵın da alıp beremiz. Kettik. Чётко oynap kóreyik. Qalaysıń, qalaysıń, jaqsı? Что там? Assalawma áleykum, jigitler. Endi kiyatırsań. Murat eSport ta, birinshisi. Bir komandaǵa ushın kire almay qaldı. Так. Saat 2, 9 minut boladı. Degen menen de skip bolsa da, erteń, ertesine jaqsı bir saladı. Minde alǵan. Barlıǵı da jaylasıp alsın ǵoy. O, zona anıq bizde. Mına jerde Nomad penen MJ. KBR, MKS. Murat eSport. LN. Dem Qareke. Eki komanda kene bir-birine jaqın. Ey, taǵı da bar ma? MKS, Fire. Keshe fight bolatın túri bolıp atqan joq. Pekado. MJ. Kóreyik, kóreyik. Kútemiz endi, jigitlerimizden sonsha bir-birine júdá jaqın eken. Taǵı da mına jaqta Tem Qarekeń menen. Taǵı da barlıǵın bir waqıt ózin tawıp bergen ketemiz. Чётко boladı, ya. Mında. Mına jaqta Tem Qarekeń. Shep jaqta. Al oń qaptal bolsa MJ menen Nomad. Al shep jaqta bolsa Tem Qarekeń menen LN. Leon Gaming. Hesh kim, jigitler, даже bizge de sır. Qaytıp onday oynaydı, qaytıp oynaydı. Oy, Tem Qarekeń! LN-di lobbiǵa jiberdi. Tórt kill. Menimshe, usı oyınlar ishinde usı kartamız eń áwmetli bolǵan shıǵar, ya. Ey, aldındasında da, eń birinshi oyında da oyındı ashıp bergen usı Tem Qarekeń komandası edi. FBR komandası lobbiǵa jibergen. Salimov, Wizme, Alkash, Wisoft. Mıyaqta Nomad, taǵı da. Oyın kóremiz. Nomadtan úsh oyınshı. Mze. Mega Kep, Love, Shelby. Dake, Kusha. Era, Eros, Palwan. Eros, Palwan, Dake, Kusha, Shelby, Love. 4-ke 3 shaması, Nomad. Dake, Kusha, Love, Kusha. Jám qarayın da, qollawshılar bar eken. Jám. Mınalı komanda sheship basladı ma eken? Hámme arza turdı, arza. 16 komanda hám olar quramında 58 oyınshı. Házirde belgili sezon 3 birinshi kúni. Tórtinshi karta. Power shıǵar jetekshi qorqını. Tak, taǵı da basqa komandalarımızdı kórsetip ketemiz. Bolǵan. Era, Eros. Tak. PK da. Bul waqıtta bizde zona kishireyip úlgerdi. Birinshi orın, bul jaqta teń bar eken, Miran LE komandası, Leon Gaming. Knuckles, Zver, Fireball Rangers, Muta basshılıǵında. SKJ. Qanday dárejede oyın kórsetip atırsızlar? Qalǵan 2 kún dawamında oyın kóremiz. Murat Esport, taǵı da MKS. Fire, PRF, Attila, Yarka. Palwan. MJ tárepinen nok qabıllap aldı. Bul úlken qáte. Oyındasları tawısıp aladı ma? Murat Esport pa MKS. Jaqsı. Ne? Murat Esport penen MKS jaqınlanıp ketip qaldı. Nomad penen MJ. Magikke. Bul jerde Era, bári. Partiyası meniń nazaratım astında dedi. Palwan taǵı da tiklenip aldı. MJ basqan joq. MJ Wolf taǵı da Erosqa nok berdi. Al, Palwanǵa berip edi. Kas-kas. Почти. Tómen. Oy, Palwan, qanday? Qarsı uzatı, Shelby. Shelby. Mega oyınshısı. Júristi baslap beriwge háreket etip atırǵan bul Shelby. Komandası Frager usaydı. Oynap turǵan Palwan. Era, Eros. Palwan, qanday reakciya, Nomad? E, Kalimator. Kirip bardı. Sezindi, palwan. Eh, MGdan áwmetli júris boldı. Taǵı da Era. Era ma, Eros? Jastan dep bola aladı ma? Ay. Mega eken ma? Jaqsı kórdik. Úshke. Minus qabıllap alǵan joq, á? Dake. Nok bolsa. Yarlanǵan kontrolda. Shelby. Wow. Bar eken. ERK, Predator, SKG, FV, Fire Family, Predator, SK, Nilua, Fire Family. Al mına jaqta ERK, Forty Sport, MKS, Mars. Eba. Wow. O, Wolf qanday, ey! Красавчик! Kim bul, ey? Temparkek? Dake, тоже bak. Megikte. Boladı eken ǵoy oynawǵa. Mına jaqta Wisoft. Házirde Salimov nok jaǵdayında. Jack Pusher, Vox, Shelby, Megikte. Megiktiń keyingi júrisi jańa ǵana Nomad oyınshıların oyınnan shıǵarıp jiberdi. Házirde 15 komanda. Hám da 49 oyınshı. Bar eken. Jaqsı. Mına jaqta bolsa MG Megikte. Zonaǵa júris, 15 komanda ele bizde saqlanıp qalıp otırıptı. Tep bar eken. Hám de MG zona sırtında al kiriwge háreket etip atqan. Kórip turmız. Al mına jerde Fire Family. Boy. Jańa ǵana top oynalǵan. Al mına jaqta ERK, Ars, Murat Esport. Jack. Heroes. Delfan, Everest. Heroes, Yusmak. Jasik. Delfan, Yarka. SKJ, Yarka. Mına jaqta Delpanıń reakciyaları. SKG di qalay ustap aldı, Eva! Bul SKG ushın qattı udar boldı. Herons. Taǵı da Erkona. Yaǵnıy, killshottan X-Powerdıń da. A, Herons Qońırat Esport, a? Nasıbek Qońırat Esport quramında. Keshe ǵana Qońırat KX Power quramında kórip edik. Házir Qońırat Esport quramında. Úyrene almayapız. Búgin birinshi matchtan beri Qońırat Esport quramında oynap atır Herons. Oybay. A? Isko. Lukos. Smak. Jalǵız. Yaq. Mashina eken ǵoy mına. Uy, Everest penen Vision Smoke qaldı. Erka! Lobbiǵa jiberildi. Ol jaqında bolsa SKG. Qońırat Esport. Everestke qaray basım qılıwda SKG. Birinshi nok, al, ekinshi nok. Everest. Красавчик, jaqsı kútip aldı. Everestte bes kill, Vinsmok bir kill. Delpan eki kill, Heros bir kill. Jámi házirde toǵız kill menen Qońırat Esport minimum top 11 nátiyjeni kórsetip otırıptı. Yaǵnıy házirde olardıń jolı kill boyınsha jaqsı pites kirgiziwde. Al, playoffqa úmitsizlerge ushırap otırıptı. Al, kóremiz, házirde eki oyınshısı menen qay jerge shekem bara aladı. Dem qareken. Graf, Predator, Fire Family. Mına jaqta Zver. Mına jaqta Nomad. Qońırat Esport. Bul komanda házir boyınsha. Sport. Skill. Taǵı da. Mizme. Gref oyınshılarına qarsı. Tem qareken. Oyınshısı bu. Ahaha. Tem qareken Gref oyınshıların lobbiǵa jiberdi. Top 10 nátiyje kórsetiwge májbúr qıla aldı. Baxa, Shoxa, Ratos. Taǵı da. Oyınshısı. Predator menen Tem qareken. Qarsıdan turamız. Pencil da. Bes dep taba almappan ǵoy. Barlıq oyınshılardı Predator. Baxa, Shoxa, Pencil, Kratos. Predator jaqsı. Kerek emes, usı shárt. Bizler ótkizeyik. Biraq. Mına qabıllap aldı. Shoxa. Zona háreketlenbese bolmaydı. Sızıǵında, ya? Kem bar eken. Kem bar eken ushın áwmetli zona bul. Waqtında. Elimiz zona. Al, ballon jarılǵan. Transporttıń ballon jarılǵan. Baxa. Bunday ámel edi. Alkash. Miliciyanı qollanıp úlgerdi bul da. Toǵız komanda bolsa. Fire. Nomad oyınshılar tárepinen Fire Family Boy. Lobbyǵa jibergen sıyaqlı. Biz bir jaqtan minus bolǵan kórip, sol jerde bizler Predator hám de Dem Parikon oyınshıları arasında qaytıp kórip. A, endi tawsılmaptı. Всё, Fire Family Boy. Jańa ǵana topaydı. Predator, Shoxa. Minus boldı. Kratos, Pencil, Baxa, 3-ke 3 jaǵday. Ózleri jaqsı jaǵday shıǵarıp aldı. Tempo eken, bir dana. Minus boldı. Fire Family Boyda da. Jaqsı oynap ketip otırıptı. Kratos. Komanda kapitanı házirde nok. Pencil. Pencil. Baxa jaqsı islep otırıptı. Wizme. Satın shıǵar, á? Oy, Wizme, nok! Pencildıń bar ekenin umıtıp ketken sıyaqlı. Temqar eken. Oy, áne, nok. Taǵı da. Aza, ózi. Dawam etedi. Baxa menen Pencil. Jaqsı tandem. Epledi. Kóremiz, aqırında menen qosıladı. Pencil júriwge májbúr. Aza. Temqar eken de júriwge májbúr. Aza asıqpay. Pencil da. Minus bola. Minus bola aldı da. Bul basqa jaqtan kelip zorlap ketpese. Predator. Sha, eń jaqsı. Ba. Joq, bul zona ketken maqul dep sezindi. Temqar eken, Aza. Oylanıp qaldı. Taǵı da mına jaqta MJ. Murat Esporttan Vinsmok, Everest. Taǵı da bir, eki, úsh, tórt. Odan da bólek úsh komanda bar bizde. Fire, Mutyan. Ele shayqasıwda Fire menen. Biz alıp bere almaymız. Mutyan, Niro, Foxy. Fire Family Boyda da Fire. Ne dese de. A, minus. Fight bolıp atır edi. Alıp tura almay qaldıq. Qızıq, komandası da. Quwanıshlısı bar eken, top 5-ke shekem jetpey qalıptı, ya. Endi kóremiz. Biraq, endi doslar. Niro, Mutyan. Sen, jaqsı. MJ, Baxa, Smoke, Everest. Давай, okey. Shelby, Kusha, wow. Fire Family Boy. Раз, Vinsmok. Wow. Tórt komanda, Murat Esport, Fire Family, Magic Team, yaǵnıy MJ, Zver komandasınıń oyınshısı da háreket qılıp atırıptı. Foxy dan birinshi júris sıyaqlı. Kusha. Kusha. Turǵızǵan joq. Oy, Zver. Murat Esport kapitanı Everest uslap alıptı. Vinsmok da тоже minus. Top 4 nátiyje. Murat Esport. Bul birinshi, yaǵnıy kúngi, 5-yanvar kúngi eń oyını. Juwmaqlanıwǵa jaqın. Top úshlik. Fire Family, Magic Team hám de Zver oyınshısı. Zver komandası. В общем. Eki trio hám de bir solo. Jaqsı. Taǵı da Zver komandası. O. Topay alıp ketiwde me? Zver. Jack Family. Kishkene kameradan Zver oyınshısı minus bolǵanın kórdińiz. Kishkene. Taǵı da endi top 1 ushın gúresedi. 3-ke 3. 3-ke 3. Fire Family. Magic Team, MJ. Fire MJ, Fire MJ, Fire KS. Kóriń. Mutyanov nok. Niro, Foxy. O, eki komanda hám nok bar. Endi. Yaq. MJdan top kórdik, MJ. MJdan top kóremen dep oyladıńlar ma? Yaq, men oylamadım. Kusha, Dáke, Wolf, Shelby, segiz kill. Красавчик, MJ, Magic Team. Jańa ózlerine kelip otırıptı komandalarımız. Tak. Magic Team, Kusha, Dáke, Wolf, Shelby. Magic Team, MJ, segiz kill, top 1. Fire Family, yaǵnıy Forward komanda, qızlar komandası. Fire Family, Nilo, Mutyan, Foxy. 27 kill, top 2. Zver. Kórip ma, jigitler? Qızlar gúresip otırıptı. До конца. Top 2-ge deyin dep atır даже. Qorqıw joq, kóz úyrendi. Zver komandası. Eki kill. Happystiń arqasında top 3-ke jeńilip qaldı. Al Kurat Esport jaqsı killer menen top 4 nátiyje. 3, 5, 8, 9 kill jámi. 9 kill menen top 4. Kurat Esport. Eplep, ózin tiklep alıp atırıptı. Ekinshi ili úshinshi, ekinshi hám úshinshi kúnlerinde juwap hám bek oyınların kútip qalamız Kurat Esportqa. Bársheńiz kórip bolsańızlar kerek, jigitler. Kurat Esportqa ullı sharaf oǵada kóp. Bastan auditoriyasında Shoxa, Ratos, Baka, Pencil, Predatordan da top kútińler ma, jigitler? Tek, házirde aqırǵı karta. Shoxa, Ratos, Baka, Pencil. Bular eki kill menen top 5 nátiyje kórsetip otırıptı. TM Qareke. Al bular 11 kill. Top 6 bolıwına qaramastan 11 kill. Jaqsı, kompyuterden paydalanıp qalıp, killların alıp, jaqsı testlerdi iyelep alıp atırıptı. Top 6. TM Qareke. 11 kill. Nomad, Maloy, Atilla, Mika, Pumba. 6 kill. Top 7. Banda, Talǵat, Muxa, FBR, Fire, Blood, Rangers. 8. Top 8-de 2 kill. Hám de Negr, Slasher, Rikimaru, Max. 5 kill. Top 9. Fire Family Boyda. Belka, Aslan, Supreme, Unicorn, Graf. 0 kill, top 10. 5K, yaǵnıy Bes kópir, 0 kill, top 11. SKG, 1 kill, top 12. MKS, 1 kill, top 13. ERK, Respublika Qaraqalpaqstan komanda, 2 kill, top 14. Mers komandası, 0 kill, top 15. Nomad, 0 kill, top 16. LM, Leon Game, 0 kill, top 17. MJ, Magic Team, top 1, 8 kill. Toplap alamız, красавчик. TM Qareke oyınshısı ózime eń kóp kill qılǵan oyınshı MJ, yaǵnıy Magic Team oyınshısı Kusha. Eń jaqsı oyınshı Shelby, aqırı killlar komanda ushın top aylanıp berdi. Jaqsı, bul úlken nátiyje. Jaqsı, baslanıwına birinshi kún usınıp ótti, jigitler. Bárshege raxmet. Al taǵı da erteńge shekem kórisemiz, jigitler. Biz usı jerdemiz.